travailler, c'est bien, bien mieux qu'être mal accompagné. Pas vrai ? Où est ton papa ? Dis-moi où est ton papa ? Sans même devoir lui parler, il sait ce qui ne va pas. Un sacré papa, dis-moi où es-tu caché ? Ça doit faire au moins 1000 fois que j'ai compté mes doigts. Eh, ont es, papa, ont es ? Ont es, papa, ont es ? Ont es, papa, ont es ? Ont es, ont es, papa, ont es ? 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 Ont es, ont es, papa, ont es ? Ont es ? Ont es ? Ont es ? Quoi ? On y croit ou pas, il y aura bien un jour, on n'y croira plus. Un jour ou l'autre, on sera tous papa et d'un jour à l'autre, on aura disparu. Serons-nous détestables ? Serons-nous admirables ? Des géniteurs ou des génies ? Dites-nous qui donne naissance est responsable. Ah, dites-nous qui ? Tiens, tout le monde sait comment on fait des bébés, mais personne ne sait comment on fait des papas. Monsieur Cheitou en aurait hérité, c'est ça le côté son pouce ou quoi ? Dites-nous où c'est caché, ça doit faire au moins 1000 fois qu'on a bouffé le doigt. Eh, ont es, papa, ont es ? Ont es, papa, ont es ? Ont es, papa, ont es ? Ont es, ont es, papa, ont es ? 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 Ont es, ont es, papa, ont es ? Ont es ? Ont es ? Ont es ? Où est ton papa ? Dis-moi où est ton papa ? Sans même devoir lui parler, il sait ce qui ne va pas. Un sacré papa, dis-moi où es-tu caché ? Ça doit faire au moins 1000 fois que j'ai compté mes doigts. Hey, où est ton papa ? Dis-moi où est ton papa ? Sans même devoir lui parler, il sait ce qui ne va pas. Un sacré papa, dis-moi où es-tu caché ? Ça doit faire au moins 1000 fois que j'ai compté mes doigts. Hey, ont es, papa, ont es ? Ont es, papa, ont es ? Ont es, papa, ont es ? Ont es, ont es, papa, ont es ? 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 Ont es, ont es, papa, ont es ? Ont es ? Ont es ? Ont es ? E voilà, tot es dans la boîte. E ben voilà. Bon, qu'est-ce qu'on fait ? Y a quelqu'un ? Eh ben ! Eh ben ! Odette ! Odette, paye-leur un café au moins, non ? Mais ils sont partis ou quoi ? Mais qu'est-ce que... Ah, il fait froid, alors. Ils sont où ? Eh ben ! Oh ! Le café ! Eh ben, je vais aller chez ma mère le boire.